Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on läbele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate saadet numbriga 489. Ja taas ise seisvõmispäeva. Tagantjärgi. Tagantjärele. Meil on vaba päev, nagu näha. Pole ammu nii palju tööd teinud, kui täna. Tõsi. Oi, ble. See vist on okei, okay, või? No, eestlasele kohaselt, kui sul on vaba päev ja sul nagu ei, otseselt ei ole tööpäev, siis sa teed ikka tööd lihtsalt teise rindel. Muru niitmine. Aa. Sa räägid nagu mingi majaomanik praegu seda, me ei ole nii uhked. No jah. Ei sa lubada endale muru niitmist. Pead kalamaja kolima siis saad. Mina pesin täna oma kohvimasina puhtaks. Väga hea kohtu lihtsalt. Pesid endalt trussikud pesid. Ei, see ma ka õhtul kaotsin teha. Kohvimasinaga või? Ei, no trussikutega kohvimasinat. Ma olen... Kui pikalt sul see kohvimasin pesemata oli? Ei, nagu vaata, mul on ainult siuke kohvimasin, kus tegelikult käib sellelt ainult soe vesi seest läbi, et siis ma ei pea teda nii palju tegema, aga ma tegin kõik need katlagi teemaldused ja nagu hardcore teemat ikka. Ta peaks sulle ikkagi nagu märku andma. Jah, kas see nagu... Mu ema andis ka mulle märku, et korista tuba ära, mis saad, ma koristasin tuba ära. Ma ei tea, kas sa saad nagu, kas sa nagu öelda, et jõu, ma olen suur koristaja, kui sa teed nagu mingi ühel juhul kümnes seda, kui teid katlagi vibastust, mida ma siin ütleb, et oh, I'm dying here. äkki. Lähed Andri juurde küll, Andri küsib, kohvi tahad? Ikka tahan. Siis saad selle kohvi vaata mingi kuradi valged tükid ujud sees. Mis see on? Katlagivi. Ai, see on boonus. Kaltsumit. Sa näed, kuidas Andri peseb selle veekonteineri ära, siis tõmbab selle trusikutega kuivaks. Ei, sa saad kohvi kätte vaata, et okei, mingi valge kiht on peal eeldada, et see on piim. Ja siis kiidad takka veel, siis Andri ütleb, ei, see on... Ma ei tea, kas ma siin saatesta lugu olen rääkinud, aga mul eelmises töökohas oli küll niimoodi, et jõudsin hommikul esimesena kontorisse, tegin omale mõnuse kohvi, joon seda kohvi ja siis tuleb kontori assistent ja siis ma küsin, et kuule, mingid huvitavad hoad on, et kas need nuued või ei ole. Ja siis tuli välja, et see piim, mis ma nagu sinna sisse oli pandud, et see oli mõnuselt nagu klimpi tõmbanud seal kohvi tassi põhjas. Jeesus Kristus. Et tegelikult ei olnud uued hoad, et see üks mõnusad apukad hoad olid. Kind gross. Veitsa rõve. See on okei. Mul on ühes töökohas olnud see, et noh, ikka kohvimasin oli ja siis kõik mõnusalt joovad seda, siis ühe korra mõtlen, et trakiki ole seda kohvimasinat üldse puhastanud, siis hakkasin puhastama. Tegin lahti vaatsin, mine vittur, lihtsalt kuradi siuka allit. Ossa jõudus, kellegi trussikud on siin. No põhimõtteliselt. Aga sellepärast lahendus ongi see, et ära osta mul siukas masinat, kus piim läbi käib. Ei, see ei olnud piimi käinud läbi, ainult kohvi, aga vaata see... Kuna see mingi kohviplönn, mis seal on, see kukub teinekord sellesse kastist mööda kuhugi sinna masina vahele, siis see, kuna see kohv on ju niiske seal ja seal on soe, siis seal on ikka mõnus. Aga see on küll asi, mida ma kogu aeg puhastan. No siis on, see on hea. Siis on hästi hea. Veits päästi. Eks siis, et kõik, kes mulle külla tulevad ja kohvi tahavad, siis ei saa hallitusega kohvi. Ei ole üldse hullu, väga hea kohvi. Nüüd on puhas. Nüüd on puhas. Kõik, kes kunagi enne on joond, no võibolla. Võibolla lihtsalt testige ennast. Mingid parimad sõbrad praegu mõtavad. Tõra, sellepärast ma kogu aeg ongi pask lahti, kui ma Andri juures käin kohvi omas. Need on sellepärast pask lahti, nad armastavad mind. Seda ka, jah. Võt, siuksed lood. Võite olla kommentaarides, et milline oli teie kõige kohutavam kohvi elamus. Ja kuidas on maitsinud Andri juures kohva. Ja kuidas see on, jah, või ka nii. Ma mäletan seda, kui Andri selle kohvimasina ostis, siis ta kilkas, et see oli ülikallis ja siis ta tegi kohvi. Maitses hästi küll, jah. Ma mõtlesin, kas ikka oli nii väärt seda summat. Oli küll, mul saab selle kohvimasinal 5-6 aastat täis kohe. Nice. Ja ma olen ta korra pidanud lahti kakkuma ja ma mujal väga kohvi ei joona. See on hea. Sest mujal on kohvi ilma katlagi vitte. Ei pane pauligid sisse. Siis on hea.
Sinu ema panen sisse. Oi, blää. Rääkides kommentaarides, siis eelmis saatel Lauri küsis YouTube'is, et New Toki Toki Loserite klubi when? Lauri peab hakkama maksma sellepärast, et uus Toki Toki Loserite klubi salvestati boonusmaterjalina. Nii et boonus podcastis saab kuulata muljeid. Oota, Lauri. Jah. Kas ta mitte ka seal ei olnud? Ei nagu, aga see on pohvi. Me tegime eelmise nädala siis, kui sindel ei olnud, on ju. Tegime bonus episoodi. Ja siis seal me tegime jälle. Järelhüüde. Toki toki usuritele. Rip. Discordis Tunisium mainis, et mängin testi korras seasonal contenti, ma teen järelduse, et see Suicide Squad on ikkagi piisava hookiga, wink wink, ja on küll, minu mõelest ma mainisin ka seda, aga Allani solvangud siis. Kas on see? Kus sa selle vihane Mari asja leidsid, Andri? See jagati kuskil Telegrami gruppis. Okei. See kõlab nagu mingi, ma ei tea, nagu neli teataja põhimõtteliselt. Ega see oli, minu mõelest see oli meie selle Ida-Euroopa Netflixi serveri gruppis, kui me olime jälle Telia peale pahased, sest Telia tegi seal meie serveri rejoonis mingisugust hooldustööd ja siis kõige kukkus Ida-Euroopa Netflix maha. Igatahes siin Discordis jagati ka mõningaid huvitavad asju, aga ma arvan, et lähme toorelt sisse, vaatame üks esimene asi on, Allan on praetud koniporgand. Kas on selle sama lingiga genereeritud? Ja, need olid päris halvad. Sa oled veider papaja. Sa kõradi kipita vaja labides. Kõradi üles tõusnud kurgumandel. Tead, see on täpselt siuke mingi tõde ja õigus, et kolisin kuskile lauta elama ja siis... Verihammas, rohkem nagu odav tummahammas. Kõradi kaardus kappidega savipott. Sa hägune varpa vahe. Hägune varpa vahe või? Huvitav, milline on hägune varpa vahe? See, kus on jalaseen üle käinud. Vibreeriv pärmisõrnik. Tule, see on geniaalne lehekülg. Abitu Mägi Aivar. See on hea. Abitu Mägi Aivar on tead, kes see, kellel nuga ei ole. Jäpä, pläed. Jäme suvesanger, kõrred, see läheb päris hästi sulle. Aga see Mägi Aivar oli siis MacGyver või? Ja. See oli see nali. Abitu, jah, jah. Mägi Aivari teip on ka, jah. Hüplev soolika lips, mida kuradid see veel tähendab. Hüplev soolika saaks päris, jah. Kohutab Peppu Piraat. Oi, ma ei tea, see läheb saatest välja jäänud osale, pigem Andri... Ei lähe. See jääb sisse. Sellest paremat ei saa, selle kinni. Joh, ei tea. Võt, Lassi pani mingid ingliskeelsed, aga ma ei vitsi hakata neid ette lugema, sest nad on ingliskeelsed ja pikad. Mõte tüüp loodata, aga hullult mingi genereerib neid ja siis Sten... Ise mõtles välja, kohe kindlasti mitte ei võtnud kuskilt, lihtsalt ise tükka aega trükkis. Sten on, ma ei viitsi neid ette. Ma ei viitsi. Kule, ole normaalne. Tõmba normiks, mees. Mida sa jaurad? Ei, aitäh, Lassi, väga hea. Kiidame su ettevõtlikust. Igatahes, podcast@level1.ee on meili aadress, kuhu võite kirja saata. See hetkel sel nädalal oli tühi. Aga YouTube'is, Discordis, Facebookis, Twitteris, Instagramis ja kõikides muudes kanalites võite meid ikka üles leida. Jätke siis alla kommentaar. Kõigest heast. Ja sellest eelmisest küsimusest ka, mis ma juba tegin. Räägime mängudest. Andri,
meie üritasime sinuga mängida Eesti õudusmängu Kelder. No, me isegi mängisime seda. Oli päris õudne kogemus. Kas te võtsite mingi Lasnamäe keldri ette ja läksite kaheki siis sinna pimedasse keldrisse? Moosi purk oli küll päris palju. Mis see lause seal eesti keeles oli, et nad mingi jälgivad sind? Nad jälgivad sind. Seal igasugused asju oli eesti keeles. Eesti kaart oli seal ja mingi, mis kuradi mullatööstus või mingi muu asi oli, mingi suuke seletav flaiko oli ka sinna peal. Sina mängisid seda Steam Decki peal, räägi, kuidas sul oli. Ma üritasin mängida seda enda läpaka peal, aga siis ta tahas mingit kuradi ma pluginet installida ja ma ei saa seda teha ilma mingi hunjakite vist. Siis okay. Ma loobusin sellest. Ja ma panin ta Steam Decki peale, aga kuna ma ei leidnud pooli nuppe ülesse, ma sain liikuda, hea seegi, aga vaatamine oli hästi tundlik, siis ma olin kogu aeg oli tegelase pilk oli kuskil laes või põrandas või sellepärast, et kael, ma ei tea, kuidagi ei püsi paigal lihtsalt. Minul oli see, et ma kõigepealt hiire alguses üldse töötanud ja siis ma muutsin hiire tundlikust ja siis ma sain hiire tööle, aga mitte midagi sellega teha ikkagi ei saanud, et millegi peale klikkida või midagi sukkest ja siis ma nagu põhimõtteliselt hakkasin, kuna seal ei olnud võimalik kontrolla vaadata või nüüd vahetada, siis ma hakkasin kõik nuppe läbi vajutama, täbile vajutades said sa sukses lahti nagu võtme hoidla, kus siis teores siis ilmselt sul oleks mingisugused võtmeid olnud võimalik leida ja sellega mingisugused lukka avada, aga see, et nagu midagi muud töötaks, seda seal ei olnud, siis sa põhimõtteliselt kõnid ka ühest ruumist teise ja mõtled, no jah, Eesti mänge. Eesti kaart oli seina peal. Ei, väga tore. Selles mõttes ma vaatasin hiljem YouTubest selle demo gameplayga läbi. Ja siis see kogu see kontseptsioon ongi see, et sa käid seal kõrdi ma võrdlemisi massiivne kelder, aga mis ei olegi nagu kelder sellepärast, et seal on veel mitu alumist korrus ka vist, nagu ma sain aru. Aga kuidas siis nagu, mida teha tuli, et seal tuli esimest ruumist välja saada? Uksest läbi minna. Aga kuidas sa teed seda? See oli kuskil hästi pimedas minu mõelest, see võibolla lihtsalt ei pand tähele õiget hetke. Lihtsalt brightness ja oleks pead juurde lükka. Okei. Ma lõksin enda oma, aga ma ikka ei näinud, aga võibolla lihtsalt sellepärast, et ma ei suutnud enda pilku fokuseerida õigesse kohta. Ja sellest, aga see kuidagi nagu tekiski küsimus, et ma nagu proovisin veel ja siis ma võtsin julguse kokku ja kirjutasin sulle, et kas mina olen loll või? Sten vastas. Sten vastas, et tema ka. Aga sellest, nagu mul siukeste, ma sain aru, et see on umbes siuke nagu mõistatuste mäng ja siis tegelikult mul siuksed mängud üldse ei istu, eks siis ma natuke nagu hoidsin ennast tagasi, et mitte kohe peale lennata, et üles on pask, et äkki on asi minus. Igates ma vaatsin seda videot ja siis see tüüp jaures seal keldris rengi tegi kogu aeg neid bokse lahti, need pisikesed puidust boksid ja siis seal oli aega, et mingid dokumente ja fotosid ja paar võtit on ju ja siis seal on mõned suured uksed, kus on neid võtmeid vaja, see on meil väiksed uksed, need samad keldriboksid ka, ma ei tea, kas nendel teoreetselt peaks olema omad võtmed. Ja siis ta käis seal edasi tagasi ringi ja otsis neid õigeid kohti ja õigeid võtmeid ja demo lõppes sellega, et läks mingisse tuppa, kus ukse peal oli muidugi see, et ära tee seda lahti, palun. Ja siis läks sinna tuppa ja siis seal oli mingi suur koll, kes ta viskas toa teis otsa. Hästi kole, mitte nagu heas mõttes, aga nagu, et lihtsalt kole koll. Kas sõna kole tuleb sõnast koll või sõna koll tuleb sõnast kole? Ma ei tea. Kust tuleb sõna koll? Kole, vabandust, sõna kole. Ei tea, kui otsida sellist sõna, siis pakutakse sarnase sõnaga või okei, ära siis ütle mulle. No heakene küll, thanks. Aga selles mõttes, et jah, et kõdegi ma olen ise ka aegalt tähele pannud, kui ma neid Steam'i demosid läbi mängin ja mingisugust asjad osas, kas neil ei ole olnud võimalik seda testida erinevate riistvaraade peal või nagu kus see tuleb see nihestatus, et see on mingisugused hästi lapselikud pead sees ja selle mängu puhul ma tundsin seda, et neid natuke nagu oli. Tea, et see on nagu ainest on tegelikult, et see atmosfäär on päris hea ja... Atmosfäär oli tuus ja tegelikult need elementid asjad, mis seal kasutatud oli ilmselt väga palju, ongi nagu mingit stock asjas, ma saan aru, et see on kõikagi suhtsalt väikse tiimi poolt, kui mitte ühe inimese poolt tehtud. Aga ta oli nagu mõnusasti oli loodud ja siis oligi suuke need moosipurkide või nende 3-liitriste mahlapurkide teema, millega meil kõikil on kokkupuude vähemalt väiksena.
et mäletan, see oli nii kurb alati, kui see 3-liitrine purk katki läks. Jah. Ma saan aru nagu, et miks sa teed nii, sellepärast, et sa tahad seda lugu, mis seal on või nagu seda atmosfääri edasi kanda, aga lihtsalt, et kui sul on nõukogude kelder, siis sul on ühe seina peal eestikeelne tekst ja siis 10 järgmise seina peal ingliskeelne tekst ja siis mõtlen nagu, mis siin toimub, see võttis mind vähemalt sellest mängust või nagu sellest kogemusest välja. Võt võiks siis olla mingid, mis iganes juba venekeelsed nagu kui nõukogude aegne või? Ei, ei no, kui sa paned ühe eestikeelse, siis pane kõik eestikeelseks. Et poogen see, et nad jälgivad sind, et sul on nagu they follow you või midagi siukest, et ingliskeel, et sa kindlasti aru saaks, et see on tegelikult pohvi lõpkogus. Et see ongi see, et nagu osateksid on siis nagu mängu mõttes olulised osateksid on siis kuidagi mingi taura loomiseks, oh, huvitav, mis see tähendab. Et, no, et see on rohkem selliseks, et pop an Estonian, sõnaga, et eestlasele oleks ka siuke, et ooo, no see kuriti Leonardo DiCaprio Once Upon a Time in Hollywood, ma mõin, ooo, ma tean seda, ma olen ka eestlane, ma tean seda teksti, tunnen seal keel ära. Kõik need kolm eestlas, kes seda tema mängivad. Ei, ma arvan, et see on ikka rohkem. Kes see kolmas on? No, kindlasti mitte mängu arendaja, sest praegu ei tunne, et tema seda küll ei mänginud. Hei, häiste lahe on, aga kei pers. Milges siit? Ühesõnaga Eesti mängu arendaja, et vähemalt teda mängu tööle, et ainult ei taha tulla. Ei, tegelikult jah, sõmmas keskkond oli lahe, me lihtsalt teeme nalja, aga jah, sõmmas, et ma olin selles küll natuke peetunud, et see demo kuidagi nagu mängimatu oli. Selle menüü, mõlats oli ka nagu vähe valikud. Jah. See on, eks siis äkki täismängus paranevad asjad. Äkki tuleb demo 1.2 välja. 1.2, jah. Võt siis, aga jätkuvalt add to your wishlist ja hoidke seda südame lähedal. Sellepärast, et Eesti asi ikkagi. Kildri lähedal. Kuigi ma ei saanud ikkagi jätkuvalt, ma ei saanud aru, et miks on see kelder ja siis sealt läheb mitu korrust nagu treppi alla poole ühes kohast. See oli veider. Aga võibolla see on ka mingi selline anomaalia, sest seal mingi üks tuba oli, lihtsalt torud lähevad niimoodi spiraalina keskele, seal mingi punane tuluke ja ju siis see on ka osa nendest veidrustest. Peab pärast ise ära proovima. Ja äkki sul läheb paremini. Äkki sinul on võimalik monitori heledamaks keerata. Näit taskulampist peal. Ja. Adri, kas sa oled veel midagi mänginud? Ei ole rohkem midagi mänginud. Selge, Allan. Sina ei ole keldrit mänginud. Mida sa oled mänginud? Mina olen nüüd viimased poolteist nädalat, kaks nädalat uut vana tuumi mänginud. Kuna siin vahepeal Night Dive otsustas teha siis Doom ühe moodi või kuidas iganes seda kutsuda või üldse mingi uus versiooni või parendatud versiooni, siis võtsin selle ette, et algul väga vaimustuses ei olnud, kui see välja kuulutati, et tundus just kui nagu lihtsalt Doom ühe kahe kombo, kus on siis mõned moodid juurde lisatud, aga see Night Dive enda campaigning on päris tuus. Et seal on uusi relvi ja uusi vahendaseid ja sitaks raske nagu juures. Algul mõtsin, et noh, võibolla lihtsalt ei ole ammu tuumi mingil nightmare või siuksel raskusastmel mänginud, et võibolla sellepärast tundus nagu sitaks raske, aga siis võtsin kõrvale tuum 2 ja tuum 1, siis need võid nagu sellega võrreldes ikkagi palju lihtsamad. Et seal jah, ikka neid vaenlaseid genereeritakse sulle päris jõhkralt ja isegi juhtus siuke asja, et kuulid said otsa ja siis sul on mingi kollide hord on selles ainult mootorsaega jooksin ringi, et see oli ikka päris reits. Aga ei, ma ei tea, üldiselt nagu tundub kvaliteetne toode see, mis nad nüüd siis tegi Doom 1+2 pakket. Jookseb see Gex engine peal, ehk siis Night Dive enda see in-house mootor. Sain mängida 144 Hz tuumi.
ütleme niimoodi , et peale seda Switchi peal 60 FPS-i ikka nagu väga ei tahtnud enam mängida . Ankrid , snoob . jah , see rets snoob on , ei no see , selles suhtes see mäng on nagu nii fucking sujuv ja kiire , et siis on nagu mõnus , kui sul on rohkem hertse seal . või FPS-e , noh vahet ei ole . aga jah , ei tuus on , soovitan kõigile . Õnneks on , kellel vist oli , kas Doom 1 või 2 , vahet ei olnud , kumb library's oli , siis need said selle tasuta mm-hmm. et see on nagu hea , et ei pea mingi kümpsi eest ostma seda . või oli 20 , ma ei mäleta , palju see . äkki me leiame selle info . sest ma hinda ei ole üldse vaadanud , et palju see nagu eraldi ostes maksab . Kümps . Kümps , noh . tundub , et on kümpa . ei no selles suhtes , kellel üldse ei ole , siis kümpa on nagu väga worth it , et sa saad seda sisu , saad ikka päris palju seal . aga kui on juba nagu mingi on olemas , et siis nagu eraldi küll ei oleks ostnud seda mm. . sest vist on saadaval see kuskil mood TB-s või seal on ka see mood saadaval , et saab niisama tasuta ka kuskilt alla laadida . aga ei , lahe on küll jah  pluss see , et seal on asset itest , vanadest asset itest , mis on mängust välja jäänud , on sihuke mõnus library tehtud , see on päris lahe mm. . näed , et milline oleks võinud olla see püstol või shotgun või mis kollid on välja jäetud või milline tuumkai välja nägi ja . vot millest sa kõigest ilma oled jäänud . jah mm-hmm. , et see on sihuke mõnus nostalgia onamine no, . nostalgia pauk yeah. , panin selle ka korra , see on Gamepassis ka mm-hmm. , seega ma sellega seoses panin selle korraks enda kette peale ja siis mängisin Doom ühte , mingi paar levelit . siis mõtlesin mm-hmm. , et Doom ei ole ikka minu mäng , et ma austan seda , aga ei viitsi mängida . kas see on nagu sellepärast , et sul ei ole seda nii-öelda üles-alla vaatamist ? ei , mitte või... sellepärast , lihtsalt nagu ma ei tea , ei vaibi mm-hmm. . okei okay. . No see... konkreetselt siis klassikaline tuum . jah , no üsna vist on see , et kui sa ei ole selle mänguga nagu väga üles ka kasvanud , et siis . ma ei tea , ma nagu väiksem ikka sain natukene arvuti peale mängida seda mm. , aga siis ka ei klikkinud . Duke Nukem meeldis rohkem või mm, ? ei . see olid dissid mm, . seal sai nendele , ei prostituudid on , need olid , need stripperitele said raha anda mm. , siis nad näitasid disse sulle mm-hmm. . väga . 6-aastaselt ei saanud aru , miks nad seda nii teevad . hiljem sain aru . ma sain kohe aru mm. . ema õpetas . jaa mm-hmm. . väga hea edasiminek . see oli suurepärane setup ja siis sealt aina paremaks läks see . Mm-hmm. Veel midagi ? Jaa , Final Fantasy 16 demo on Steamis saadaval . Tänu millele mul kadus igasugune PS5 isu ära . no näed siis , lihtsalt oota piisavalt kaua ja lihtsalt siis . oota jah . siis kõik asjad laabuvad . mina isiklikult selle nagu mängu demo puhul veits kogesin seda , et lihtsalt suvalistel hetkedel mäng crash ib . ma ei tea , kas see on Square Enixi mingi tüüpiline PC portide teema või mitte , aga igastahes jah , mul mingitel hetkedel see mäng crash ib , aga kui see mäng töötab , siis holy fuck , see näeb sitaks hea välja mm-hmm. . see on nagu what the fuck . et ma tahaks nagu PS5 ja selle PC nagu versioone kõrvuti näha , et kui väga see erineb , aga see , mis sealt nagu arvuti peal vastu vaatas , see oli küll ikka ülihea . ma tean , et ta konsooli peal peaks ka väga hea välja nägema . jaa , aga cutscene'idel on jätkuvalt mingi probleem , et on 30 FPS-i lukus nii-öelda selle kaadri sageduslugeja järgi , aga reaalselt sa näed väga tihti seal jõhkraid frame drop'e . kas te mäletate aega , kui cutscene'id nägid alati paremad välja kui mäng ise ? ja nüüd me oleme jõudnud vastupidisesse punkti . Mm-hmm. päris rets . lahe . nii on jah  aga see tundub väga , väga hea mäng olevat . ma ei tea , kas sa oled selle läbi teinud või ei ole . ei, ei. . Sest ma ei viitsi . mulle nagu meeldib see , et nad on sinna selle 7 remake'i kaklussüsteemi mingil määral nagu kaasa toonud , et sihuke hästi sujuv kaklussüsteem on , et see on nagu jõhkralt uus . mul mingil hetkel viskas kopa ette sellest konkreetsest fantaasiast .
mis tõenäoliselt ei jää viimaseks, aga ikka... Ei olnud sinu fantaasia. Ei olnud minu fantaasia päris, jah. Et sulle meeldib rohkem see siuke seitsme maailme. No jah, seal on see veits... Mulle natukene vaibis veits Dragon's Dogmat. Ma ei tea miks, aga reige siuke Dragon's Dogma vibe oli. Final Fantasy 16, mulle see demo meeldis, kui ma mängisin seda kunagi PS5 peal, tunduvalt rohkem kui see lõppmäng, sellepärast, et see demo oli selline kuidagi, ta andis hästi palju seda Game of Thronesi vibe ja siis seal lõppmängus see kuidagi laabus ära kuskile ja muutus selliseks, ei olnud nagu päris selline Final Fantasy 7 vibe, ei olnud seda Game of Thronesi vibe, ta oli kuskil eksisteeris seal kahe peal limbose, vahe peal limbose. Ja siis ma ei, nagu ei viitsinud rohkem, aga võibolla ma kunagi võtan selle uuesti ette, siis kui on pole midagi muud mängida. Kas selle tuli PS5 peale, tuli vahepeal mingi DLC ka või? Ma ei tea, Final Fantasy 16 DLC. Ei. Seitsmel oli lihtsalt see Rebirth, oli see nii-öelda järgmine osa sellest remake'ist siis, eks? Tundub, et on. Aha, ma mõtlen. Sest ma mäletan, et see Lassi äkki meil Discordis kilkas ka vahepeal selle kohta ja siis... Nii. Aga ma ei mäleta, kas see oli hea või on. Aga mind huvitab, et kuidas PC-ga siis on, kas tuleb kohe kaasa või... Et seda ei tea, sest nagu ma õigesti mäletan, siis vist oli 27. September. PC-versioon või? Jah. Kuskil septembrist tegades oli. September oli kindlasti, aga mis täpsemalt? Issa tuon, äkki ma jõuan kiiremini. Võimalik, jah. Nii, pre-purchase Final Fantasy 16 on siin mingi complete edition tundus kolevat. Juhu siis on koos sellega... 17 september oppis. 17, jah. Täpselt no, jõudsin siia. Ja kus juures ei ole PC peal väga kallis ka, 50 eurot. Jah, Echoes of the Fallen ja The Rising Tide, kaks DLC-d on. See on 70 eest. Mis nagu veits ei ole ka nagu nii kallis. Sest PS5 versioon vist oli 80 tavaline. Ma ei mäleta. Ma ei tea, mis iganes need hinnad on. Suured, kõrged, suured, rohkemad. Veel midagi? Ma mõtlen. Mõtle kiirelt. Ei ole. Mina panin lõpuks ometi enda Xboxi peal tööle Senua's Saga Hellblade 2 ja mõtlesin, et holy shit, kui fucking igav see algus oli. Ja hiljem läks ta ainult natukene paremaks. Mida ma ütlesin sulle? Aga sest ta näeb ju tuus välja. Puht tehniliselt on ta jõhkralt äge. See on nagu näed, et see tehnoloogia, mis seal taga on, nagu see on võimas. Siin vist hiljuti oli isegi ka... esimese oli nii. Hiljuti oli ka mingi kõrdima raport, et Ninja Theory raha, mis nad teenisid eelmisel aastal nii, et nad ühtegi mängu välja lasnud, olid päris normaalsed, et spekuleeriti, et see ongi nagu puhtal selle nagu selle tehnoloogia välja töötamise tulemus. Sellepärast, et need kõik need animatsioonid ja kõik see maailm ja kõik need näevad nagu väga head välja, lihtsalt nad ei näe huvitavad välja minu jaoks. See kogu see temaatika, see peahaiguste värk ja see on nagu paperil hästi, hästi huvitav, hästi intrigeeriv. Lihtsalt, et nagu mäng ise ei ole minu arvates päris hästi välja kukkunud, et see on nagu äärmiselt lineaarne. Sul on hästi palju jalutamist, sinna vahele tuleb natukene hästi monotoonset igavat võitlemist ja siis aegajalt lahendad mingeid täiesti suvalisi mõistatusi, mis nagu ka ei ole eriti pead murdud. Ma olen kuskil üle poole vist selle mängu praegu läbi teinud ja ma ei tea, miski pärast ma teen seda edasi. Sest sulle meeldab, et... keskpärane sit, oh yeah! Milleks mängida kvaliteetsed mänge, kui saab keskpärast juuri mängida? Ei, no, selles mõttes, et ta võib olla kvaliteetne, lihtsalt minu jaoks ta on natukene, ta on korraga natukene, ta ei ole, ta on korraga nagu kaks probleemi, et ühes küljes ta ei ole ta üldse nagu piisavalt videomängulik, ehk siis sul ei ole nagu neid...
tutoriale, mis asjad selgeks õpetaks, noh jah, et sa saad pausile vajutada, siis ta viskab kohe selle puldi ette, ja, aga ikkagi, no ma ei tea, kuidagi ei mõelnud selle peale, siis kakud seal nuppe ja mõtled, et kas ma peaksin nüüd vajutama või mitte. Mm-hmm. Hästi palju oli, või noh, alguses vähemalt oli probleem sellega, et kuna ta tihti luku kipub olema selline mäng, kus sa lihtsalt hoiad vasakud kangi üleval ja see võibolla natukene paremaga aega ajalt aitad kaasa, siis ma tuli nii-öelda katsiin jutumärkides sellepärast, et see kõik in engine ja siis ma jätkuvalt hoidsin seda kangi üleval ja siis vaatasin, oh wait, ma ei pea seda tegema ja siis järgmisel hetkel, oh wait, ma ikkagi pean seda tegema, mm-hmm. see on nagu hästi, hästi segane. Ja teiselt poolt on nagu videomängulik, ta on hästi videomängulik selles suhtes, et sul on mingid hästi labased kogutavad asjad ja mis on nagu ongi see, et sul on kuretima see linaarne koridori, siis on üks ilmselge kuretima haru seal tees ja siis sa pead seal käima, käid korra ära võtad selle kogutava asja nii-öelda. Ja siis tuleb tagasi sinna põhitee peale ja kas või need võitlusseksioonid ja need mõistatused, need kõik on ka nii kuidagi pealiskaudsed ja mõtetud, et me ei tea. Unni tuleb peale. Jaa, seda ka, sest kõik on nii depressiivselt hall ja pruun ja hästi vähe on selliseid lustakaid hetki, mis ilmselgelt on temaatiline, mm-hmm. aga mida ei ole huvitav kogeda ega mängida. Mina mängisin kunagi esimest osa, kui ta vist Game Passi tuli. Mm-hmm. Siis ma, no kuna seda nii palju kiidati, siis ma mõtlesin, et okei, fuck it, proovime. Ja siis ma mängisin täpselt nii kaugele, kui nii esimene võitlus oli. Ja see oli nii pask, et ma pain mängu kinni ja uninstallisin. Mm-hmm. Sest see, ja see tundub, et teises osas on täpselt samasugune võitlus. Teise osa võitlus on selles mõttes erinev, et mäletamist mööda esimeses oli ikkagi seksioone, kus sa said, kus oli kaks vastast korraga. Ja siis ja, oli. Pidid nagu ja. Laveerima selle vahel, et see nagu pidid ellu jääma. Teises osas on 100% üks ühele võitlus. Ehk siis kui sul on areen, kus on palju vastaseid, siis sa lihtsalt ootad, või noh, kõik teised ootavad, kuni see üks võitlus ära käib. Mis on kui igav see on? See on retsilt igav ja seal on nagu mingid sellised võitlusseksioonid, kus neid kuritima tüüpe jääbki tulema. Mingi 10 matsi järjest, siis sa kuriti vehid oma mõõgaga, ja see, pareerid ja blokid ja... Ja see, kas see saab läbi. Ja see võitlus on ju üsna siuke aheglane ka ju, et ta ei ole siuke, et paar laksu kirja ja järgmine. Enam vähem selline küll ja, et nagu seal ei ole mitte midagi huvitavat. Et oleks ta selline kredima Final Fantasy 16, siis oleks juba, siis võiks juba rääkida, eks ole. Ja Andri pidi seda videos vaatama, kui pikalt vist oli mingi paarkend mintse see video pikka. Jaa, mul tab samamoodi uni praegu peale. Sa võid proovida äkki sinu kogemus on teistsugune, aga lihtsalt mina ei leidnud seda nagu no, siiralt kahtan naudingut selles, et noh, et see temaatika tore, aga ma ei tea, kuidagi seda saaks teistmoodi ka edasi anda toredamalt edasi anda. Mm-hmm. Iroonilisel kombel hästi tore, aga oli see, et ma ostsin endale eile sellise mängu nagu Castaway, see oli mõtsin, et teen natukene senuast pausi ja siis mängi midagi lõbusat Steamis 8 eurot umbes, mis on põhimõtteliselt The Legend of Zelda. Ta on selline hästi bite-sized, sellepärast, et see on, ma ei tea, mingi umbes pool tundi on see lugu, mis tähendab, et sa käid mingi, see sama, ja, käid kolmes kuredima dungeonis ja saad enda asjad kätte ja siis on... Kuule isegi see, no ütleme ausalt, see on nagu üks ühele koope isegi see... No põhimõtteliselt see on selda, jah. See on ilmselge kõige obviousim homaas, mis üldse saab homaasida. Mm-hmm. Aga jah, et teed selle story läbi ja siis avaneb nii-öelda see mingi kuredima tower run, et sul on mingi 50 levelit, mm-hmm. kus sa pead läbi käima, et seda alistada. Ma ütlesin kuskil mingi 33. Vist või? Mhm. Et üllatavalt raskeks kujunus. Aga ta näeb hästi lahe välja, kõlab väga healt. Feel on no ikka mõnus, no klassikaline selline Zelda ikka. Ja ma ei tea, et 8 eurtsi eest tegelikult piisavalt sisu.
Läks või wishlisti kohe. Jaa, ma, mul seisis ka seal tükk aega, et ootasin, vist magasin ühe demo versiooni maha, siis mõtlesin, fine, jalgene küll. Et tegelikult isegi soovitaks, et võibolla, kui sa oled see kõritima üks tund võrdub üks euro tüüp, siis, siis see mäng jälle sinu jaoks, aga kui sulle meeldib lõbu, siis kindlasti. No ütleme niimoodi, et 60 eurot võibolla kahe tunni eest mängu eest nagu väga väitsi ei maksaks, aga... Aga 8 eurot siia tunni eest kohe kindlasti. Miks mitte? Ma olen vähemalt nii palju mänginud seda praegu. Et seal see... Eks siis tunniga sa teed selle mängu nagu põhiosa? Ei, see on mingi poolekas. Jah. Võibolla natuke rohkem. Mul oleks 35 minutit sõike. Okay. Ja siis mängid seda towerit seal. Ja siis sul on võimalik no, seda kuritima replayability osast nii palju möllata seal selles kampaanias jutumärkides, et sul avaneb lahti veel siis peale seda see speedrunni versioon ja siis ekstra raske versioon. Et saad nendega ka sinna möllama minna. Ekstra raske on siis 2 tundi. Võibolla tõesti. Ma ei tea, mida see endast muidugi kätkeb, et ma ei ole meil sinna uurima läinud, aga miks mitte proovida. Plus siis... Jah, meeldis ka see, et sul nagu see nii-öelda kampaania kaart, et sul ei ole kaarti. Ja sellepärast, et see on nii pisik, et see kõik jääb meelde, kus mis on. Ja kuidagi loogiliselt ka progresseerud sul. Mis ei olnud päris selline, nagu ma arvasin, oli A Ranger, A Role Puzzling Adventure, mis on ka nagu selline visuaalselt veits Zelda lik, aga selle kimmik on siis see, et sa liigutad enda tegelast ruudustiku peal niimoodi, terve nagu absoluutselt igal pool ja siis liigutad koos terve reaga. Et siis kui sa tahad vasakule minna, siis terve ruudustiku rida liigub vasakule paremale ja üles alla, et vastavalt vajadusele on ju. Ja siis kõik, mis seal selle sama ruudustiku peal veel on, siis need liiguvad ka. Ja kui sa, kui mingid esemed või asjad, kui seal mingid takistus ei ole, siis sa saad liikuda ka niimoodi, noh, et sa oled üleval servas, järgmine ruut on all servas siis juba. Et sa saad niimoodi teleportida ennast ja asju. Ja siis... on kogu see liikumine ongi nii-öelda mõistatus, et siis sa üritad nagu neid vastaseid seal tabata niimoodi, et sul on ruudustiku peal mõõk, et siis üritad selle nende nii toimetada, et see pihta läheks. Niimoodi, siis okay. alguses oled kodukülas, siis sul on jõuad ühe ruudustiku peale ja siis kui sa hakkad seda liigutama, siis mingi tšik on parasugu redeli peal, siis kukub ümber, et see on päris naljaks. Aga sellest sai räägitud Discordis ka, siis Kepler käis välja selle idee, et see tundub nagu selline mäng, kus ühel hetkel lihtsalt viskab kopa ette sellepärast, et nagu see enda vigade parandus ja see mõtleme nagu see muutub liiga pikaks, et kui sul nagu lähed, katsetad hästi palju ja kui sul nagu läheb kuskil, ma ei tea, midagi pekki, siis alguspunkti tagasi jõud meil nii tüütu seal, tähem tundub olevat. Aga visuaalselt näeb kena välja. Okei. Okay. Sellel vist peaks demo ka olema. Ehk siis tasub võibolla nagu enne seda kogeda. Vist ei ole, ma ei tea ka. Ei näe praegu igates. Võibolla ma jõudsin siis seda kogeda, kui oli demo. Ja viimase asjana mängisin seda mängu, mis Andrele üldse ei meeldinud. The Case of the Golden Idol mängisin läbi selle. Nii. Ja see on jätkuvalt fantastiline mäng. Jätkuvalt. Ma ei usu sind. Minu mõelest selle demo versioon on siiamaanis tiimis olemas, et seda ei ole maha võetud. Tasub proovida. Mõtlesin korra natukene selle peale ka, et äkki mängiks need DLC-id ka läbi. Aga vaatab. Teeb enne väikse pausi sisse. See on päris lõpus välja. See on detektiivi mäng.
Mm-hmm. Et sul on ekraan või noh, nagu mitu ekraani, sul on mitu tseeni nii öelda ja siis sa pead seda tseeni uudistama, et saada mingeid märksõnu ja siis märksõnade põhjal koostad siis nii öelda sellise lünkadega teksti täidad ära, et saada aru siis, et mis juhtum selles tseenis oli nagu, et kes kelle tappis ja kes mida tegi on ju. Ja siis natukene niimoodi iga tseeni kaupa saad teada, et mis lugu siin mängus toimub. Okay. Ja see on tegelikult hästi lahe. Et sa pead selle nagu tükka aega ise nuputama ja viimased tseenid on eriti keerulised selles mõttes, et sa saad nagu vihjete saamiseks pead nii-öelda tagasi mineviku vaatama, saad kõiki eelmisi tseene uurida uuesti läbi, et kus need kaks tüüpi kohtusid varem, et ma enam ei mäleta, aga mul on nagu see materjal olemas. See juttekite sisu, et peaks professor Leitonit edasi mängima. Mm-hmm. See on ka variant, jah. Keegi ei keela. Mm-hmm. Mõlemad head asjad. Absoluutselt. Head mängud. Võt. Aga The Case of the Golden Idol on Game Passis ka olemas, et kui sa tahad proovida seda, siis sul on nagu ekstra lihtne teha. Steamis on ta 18 eurtsi, mina arvan, et selle on igati väärt mängu eest, mis erineb teistest ja pakub sulle nagu reaalselt põnevat detektiivi elamust ja sellest huvitavat lugu ka. See world building on ka sellest lahe minu mõttes selles maailmas. Selles mängus tähendab ja miks mitte siis ka proovida DLC-sid kvaliteetne graam, mulle meeldub kui tehakse natuke asju teisiti aega ajalt võt siis igatahes need olid mängud sel nädalal uuel nädalal uued mängud võibolla võibolla uus tuumi mood veel üks tuum why not kui palju tuumi mahub Allanisse ja igatahes enne veel kui me uudiste juurde liigume siis youtube.com/level1ee seal on selline kena tore nupuke nagu join sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile kasutada meie lõustadega mootsiseid videote all või livestreamide ajal ning sellele nupule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised toredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallich 007, Lassi, Smells Like Racing, Palmer, Jorubiljon ja Snapster, aga on veel ka teine level, kus on veelgi toredamad, ilusamad ja erilisemad inimesed ning nendeks on Andres, jutlustaja X, Karuonu, Jumal 69 Lamao ja Tonisium. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! YouTube kanalilt võite leida sellise toreda video nagu Hitman World of Assassination järjekordne Elusive Target mis on nüüd on kohe kindlasti üleval sellepärast, et te võite vaadata seda videot 3, 2, 1 public nüüd teate, millal see video avalikuks läks level1.ee sealt võite ka leida igasugused asju kui YouTube kanalilt ei leidnud seda videot, siis leiate sealt ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 23. august PC ja PlayStation 5 Concord see on siis see Sony uus Jeesus Kristus, mis ta oli kangelase põhine tulistamine Hero Shooter multiplayer just isegi avastasin, et ainuüksi Sony saadetud võtte oli mul spämmi läinud mul on ka see PlayStationile installitud ja sai nüüd testitud kuna nad saatsid miski pärast tiimi võtme ka siis ma sain testida seda, et kui sul on võtte olemas siis sa saad selle toote aktiveerida tiimis et nagu seda vähemalt ei ole blokki alla pandud. Et sa said sellega nüüd ära testida, jah? Ja, väga, see on väga hea. Et mul on, Concord on nüüd Steam'i kontol ka, kuigi ma ei hakka seda mitte kunagi mängima seal. Et samas võibolla Steam teki peal töötab. Peaks proovima.
26 august, Endzone 2 Early Access PC peal, World of Warcraft The War Within, samuti PC peal, ilmselgelt. 27 august, The Lord of the Rings Return to Moria, Xboxide peal. Ning 29 august, Visions of Mana, PC, PlayStationid, Xboxid, Gundam Breaker 4, PC, PlayStationid, Switch, Monster Jam Showdown, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Shadow of the Ninja Reborn, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Vampire Survivors, PlayStationitel, ning Emio The Smiling Man Famicom Detective Club Switchi peal, kõik 29. augustil, Emio on juba saanud aga esimese demo Switchi peal, nii et see ja, on, proovima. Seda saab praegu juba mängida. Võt siis. Kas sa oled sina jõudnud seda mängida, eks? Ei mõjad veel. Ei, mina ei ole jõudnud. Peaks proovima. Mm. Peaks jätkuvalt need vanad osad ka ära mängima. Jah. Uudised. Uudistel saame rääkida sellest, mida mängivad kõik ülejäänud. Ja tundub, et hästi paljud, lausa miljonid inimesed mängivad uut märulimängu Black Myth Wukong. Mis selle teema on? Mul nagu tõsiselt tahab närvi, et mul nagu igast nagu uksest ja aknast tuleb seda kuradi seda mängu nime, aga mis selle nagu fenomen on? Sa saad laf olla. See, et lihtsalt see mäng siit hakkas ilus välja näeb. I guess, ma ei tea. See on, Hiinas on see hästi populaarne, hästi suur osa mängijatest tuleb Hiinast. See on ju nende poolt tehtud ka. See on Hiina mäng ja just. Hiina mitoloogia ja mingisugused värgid. Mm-hmm. See on nüüd kõige edukam single player mängs tiimis ja mis ta on nüüd enim mängitud või noh, nagu kõige rohkem mängijad korraga selles edetabelis on ta nüüd teine vist värskelt pubki selja taga ai see ta juba ületas seda pubki või? Pälvord teda ületas. Oota, kuskil oli pilt, et ta minu mõelest oli buffis Jeesus ka juba. Siis tähendab, et on esimene või? Aga ta on nüüd juba esimene või? Paneme news. Ei, ma ei taha mingit. Paneme past hour. Ah, sorry, ei olnud ikka, jah. Oli veel tagapool. Mm-hmm. Siis ikkagi oli Pälvord oli see, kes ofriks jäi. Igades ta on hästi populaarne, jah. Või oota. No jopp, Antonio. Ei, mis see Steam DB infos on esikohal on ta? Counter Strike 2 on järel. See on tõenäoliselt, mida praegu mängitakse. Okei. Okay. Midagi siukest. Need, mis on nagu kõige suurem see mängitakse. Okei, okay, eks siis läbi aegade. Läbi aegade, mitte nagu praegu. See on nagu midagi muud. Current on seal jah, esimene asi. Okei. Okay. Tuus, all time peak, selle järgi saab juba teada. Ta on jah, pubki järjel. Pubk on 3,2 miljonit, Black Myth Wukong on 2,2 miljonit, nii et. Palworld oli 2,1, täiesti olin ära unustanud, et see oli nii kõrgel. No, ma olen selle mängu täiesti ära unustanud. Black Mythiga seoses lekkis ka dokument kus mis sisaldas siis influencerite ja streamerite kehtivaid reegleid, et need kes koodi said sellel teel, siis nemad pidid nagu neid reegleid järgima ja siis need reeglid sisaldas seda, et ei tohi solvata teisi influencer ja mängijaid. Ei tohi ropendada, ei tohi kasutada selliseid trigger word nagu karantiin, isolation või COVID-19. Aga kui ma alien isolation mängin, ei tohi rääkida ka sellest. Ei tohi arutada Hiina mängutööstust ja erinevaid poliitilisi elemente Hiina kohta. Ja feminismi ka ei tohi arutada. Mm. Siuksed huvitavad. Huvitavad põnevad reeglid. Mm. See on naljaks. Lihtsalt siuke huvitav fakt. Mm-hmm. Aga nagu Vinni puhkist võis rääkida või? Ei, ma arvan, et see oleks ekstra keelatud. See on nagu nii iseenest mõistetud, et seda ei mainitagi enam. Seda sa ei hakka isegi mõtlema selle peale. See AFI mängu puhul on veits nagu riskantne see, et äkki sinu andmed lähevad Hiina luurele.
Ja mida neil siis on teha selle... Mõivad FSB. No need on ammu juba seal minu mõelest. Ma arvan ka, et seda mingisugune su tulmu ime ütles seda juba. Mul ei ole tulmu ime. Ma arvan, et kui sa oled nagu lihtsalt... Mis metis käiks? Kui sa oled TikToki nime kuulnud, isegi mitte nagu allalaad, aga kui sa oled kuulnud seda nime, siis sa oled juba vabatahtlikult enda andmed kõik Hiinale maha müünud. Kui sa oled samas ruumis olnud telefoniga, kus on TikTok peal. Kui sa oled tänaval Hiinlast näinud. Ja, siis juba on. Puitka. No, Hiina need turistid käivad päris palju ja teevad pilte, et ilmselt kellegi öökapi peal ma juba... Sa arvad, et Hiina vanamutid sülitavad tänavale sellepärast, et nad on ebaviisakad? Ei, nad märgistavad sala ja toimetavad siia pealt kuulamisseadmeid. Tatti sees. Selge. Võt siis. Siis kui nad siin Eestis sital käivad, siis kleibivad ka mingeid jälgimisseadmeid torustikesse ja igale poole mujale. Võt siis. Presidendi lõunasöögi siis. Fuck, Jeesus Kristus. Keegi peab alati selle nalja liiga kaugele viima. Absoluut. Naljast on aga asi kaugel eriti Allani jaoks, sellepärast, et Ubisoft jälle vallandas inimesi. See on kolmas kord sel aastal, kui Ubisofti töötajad jäävad enda töökohtadest ilma. Selle korral oli neid 45. Sinna hulka siis kuulusid töötajad X-Defianti peal ja siis üks studio, kes tegi The Division Heartlandi, mis canceldati ära. See on lubamatu. Oleks pidanud ikka ära tegema selle. Jah. Just. Mm-hmm. Ja siis lahti laksma. Okei, okay. Jeesus Kristus. Eks seal jah, me liigutati jälle inimesi ümber. Huvitav, kes see kord endale Ferrarit osta tahtis? Iivsil oli vaja uut. Uut naist. Iivsil või ole neid või? Naisi või Ferrarisid? Mõlemat. Ma arvan, et Ferrarisid on rohkem kui naisi. Okei. Okay. Ja ma ei tea, kas tal on Ferrarisid. Pand prantslane joo. Ai, siis tal on Peugeot. Ja rohkem naisi kui pesoosid. Just. Okei, selged pildid. See ei ole vist käinud kunagi Prantsusmaal, jah? Mina? Jah. On küll. No kus siis ei tea? Mida? Kas Iivisel on naisi? Jah, paljud on. Ma ei näinud teda tänaval ühegi daamiga. Ega teda üksi ka. Mõtsin korra, et kas... Küll ei kutsunud. Kas ma viitsin jalutada sinna Ubisofti kontori juurde, aga ei viitsin. Kus kohas see seal oli? Ma ei tea, kuskil seal. Seal on Prantsusmaal. Seal on kuskil... Kuskil Pariisist. Kõrval tänavas. Aga me tammusime nii palju, et ei hakkanud. Rääkides veel natukene töökohtadest, siis eelmisel nädalal vist tuli see uudis, et Tango Gameworks osteti ära. Johaidi. Kraftoni poolt need pubki väljaandjad. Omanikud. Ja siis sellega seoses nüüd on natukene rohkem täpsustust sellepärast, et sealt umbes poole töötajatest, ehk siis seal on mingi kuskil 100 kandis, umbes 50 jääb alles. Ehk siis pooled inimestest jäävad ikkagi tööst ilma. Aga parem kui mitte midagi. I guess. Okei. See oli... Kes see nõustus? Andri. Jah. Valve ütleb, et enam ei tohi nalja teha. Mis mõttes? Me elame düstoopias. Aitab. Nalja arvustused, neid hakatakse rohkem nagu manageerima sest tiimis. Okei. Okay. Et ei ütle, et sa, et 1000 tundi ja worst thing of my life soovitan täiega. Nüüd pead ütlema, et ei soovita siis. Nüüd ütleb, et ei. Nii ei saa. Me vaatame selle läbi ja ütleme, kas see on naljaks või ei. Nalja politsei. Keip klikib lihtsalt päevad läbi selle loet need nalja ja siis pännid. Ja semmoselt nagu nähes, kui palju seal need töötajad on või kui vähes, võibolla tõesti nad peavad ka avama mingisuguse oma, et mingi nalja osakonna, kes siis nagu iga omik tuleb teha kokkuvõtted parimatest naljadest. Ei siis nagu, ei, see on hästi neljaks, aga ikkagi ei sobi. Kuidas sa nagu lähened sellele? Aga mingisugust elutervet huumorit ju peaks ikkagi olema, sest tõesti nagu mingid kommentaarid seal vahel
Steamis on nagu väga head. Mm. Mingite mängude sa puhul pead... on tõesti jah, mingid eriti idiootselt head olnud. Need. Sa pead maskeerima, sa pead kirjutama kasuliku arvustuse, aga lihtsalt naljakana. Aga sa kirjutadki, et see 1000 tundi ja nagu... Ja no tegelikult nad lihtsalt natukene varjavad neid, et, et nad ei... Et ei hüppa sulle esimese asjana näkku. Et on nagu sellised naljakad, aga nad lihtsalt ei aita kedagi, siis nad on nagu märgitud niimoodi, et need ei ole kasulikud arvustused. Pane lihtsalt meemi filter, see on tegelikult päris hea. Mm-hmm. Lihtsalt memes only. good review, bad review, memes only. Yeah. Mm-hmm. Nii on jumala okei. Okay. Üks naljakas asi oli veel, mis ma nägin, oli see, et Legacy of Kaini mängudes tehakse kollektsioon, mis siis paisatakse müüki, aga see ilmub Evercade retro handheld konsoli peal. Mm-hmm. The fuck see on? Sa ei tea või? Ei. Mm. Kas sa tead siis või? Jah. Valgusta meid. No põhimõtteliselt ongi Evercade on teebki siukseid peamiselt pihukonsoole, kus sa saad siis endale retro mängu osta, sest need on üldiselt ongi need mängud müügil siukse kasseti peal, et sa topid selle kasseti siis sinna masinasse sisse ja saad mängida, et nad ei ole just eriti nagu kvaliteetsed. That would explain, miks ma ei kuulnud ei ole. Aga nad on lihtsalt see nende peamine niche ongi lihtsalt see, et nende mängud on siis nende kassetide peal ja sa saad osta siis nagu big boxina teda või nagu segamängud võtta vanasti, mm-hmm. selle suure plastkarvi siis veel, et that's about it. Mm. See kredit, see fucking D-pad näeb jumalat cheapo välja, see on pildi peal vähemalt, mis ma näen. See pidi just noh olema, see ongi mingi rõngas lihtsalt. Mhm. Nilbe. Mm-hmm. Ja noh, nilbe. Väga, väga imelik platform, mille peale see collection tuua. Mm-hmm. Ei, no... selle Evercade'i peale isegi toodi Duke Nukem'i mingi kollektsioon toodi ka. Isegi limiteeritud versioon sellest Evercade'ist tuli Duke Nukem'i theme'iga. Ja... No jah. Naljakas. Mm-hmm. Sellepärast, et nagu ma saan aru, siis... on korralik arvestatav kogus inimesi, kes on oodanud, et Legacy of Kain nii-öelda tagasi tuleks ja siis tuleb niimoodi. Ja mis mängud need originaalis olid, et sul on raimagi? Kuidas ma seletan selle? Hästi. No mingit action adventure on või? Mm-hmm. Võimalik. Ma ei ole kunagi mängit. No mingi kõrdi ma olen ka ainult mingid videoid ja pilte näinud. On mingi suge kolmandas isikus. Möllad kuskil. Selline. Null seost. No ei, no, ega sul ei peagi seost olema. Okei. Okay. Kas originaalis oligi vist PlayStationid ja Dreamcast või? Võimalik, jah. Ja vist pärast hiljem oli PC ka või? Oota, kontrollime üle. Kontrollime selle üle. Aga see ikkagi tundub selle, lõhnab selle järgi. PlayStation, PC, Dreamcast, PS2, Xbox, GameCube ja Evercade nüüd, näi ütleb Wikipedia. Ah jah, Kogis oli tõige vahepeal müügil. Mm-hmm. Ma ei tea, osta seal. mis ma öelda? Mis vingutasin? Tule osta Kogist. Saad originaali mängida. Mm-hmm. Mis sa saad? Vaad? Windows 11 peal töötab ka. Jah. Mis veel võiks Windowsi peal tööle hakata on Red Dead Redemptioni PC versioon, millest nüüd hiljuti jälle sai aimdust seekord miskil veidral põhjusel oli see PlayStationi stories, kus mängu kirjelduses räägiti, et experience the epic western adventures that defined the generation now on PC for the first time ever. Okay. Miski pärast oli see PSN-is. See nagu näitab seda, kui putsi Sonyl peaga asjad on. Nad olid selle PC blokeeringu nii ametis, vaid selle nagu olid PSN-i. Oh, jah. Aga ma ei tea, ju siis ta tuleb ikkagi ära lõpuks. Kuidas Sonyl üldse läheb praegu, sest minu mõelest viimasel ajal nad ei hiilga just enda eriti heade tegevustega ja kavatsustega.
Nii nagu see aasta ju tuleb ka ainult mingi Astrobot ju välja ja nagu kurat, Astrobot on juba veel. Concorde on juba 23. See Concorde kõlab. Concorde tuleb kohe ja purustab rekordit, aga Astrobot, ma arvan, et see on legit hit. See, ei, see kindlasti, aga see, Concorde selle pärast, et see midagi muud ei tule breakeri yeah. peale. Seda ka, aga kuna see on hea, no, vaatame. Arvestades seda, mis ta on see Astrobot, mis sul oli iga PS5 tasuta kaasas, see oli fucking banger. See on tõenäoliselt PlayStation 5 parim mäng üldse. See on nukkar selles suhtes, kui ainult üks mäng on hea. Ei, see on muid ka. Lihtsalt nüüd, tulevad nüüd PC peale ka. Selles mõttes. Ei, ma jäin mõtlema, et nagu nimetu üks hea PS5 mäng, mis ei ole olnud PS4 peal ja PC peal. Spider-Man 2. Gran Turismo 7. Okei, okay, Gran Turismo 7 ma olen nõus. Spider-Man 2 kohta ma ei tea. Võt siis. Natukene vanad head kollast uudist ka. Doktor Disrespect. Kas ta on ikka veel elus? On ikka veel elus. vist mahtus eelmises saatesse see, et ta nagu kunagi kirjutas selle pika teksti sellest, et jah, et võib-olla tõesti natukene seksti siin alateaalisega ja siis natukene, ärge nüüd olge pahased kutid, nüüd ta kustutas ära selle miski pärast ja siis viimane saavutus oli mingi siuke, et ma olen varsti tagasi ja puhkus on praegu lihtsalt nii hea. Ta lihtsalt ootab, et mere lained vaibuks. Ja siis pani sinna kõigepealt selle kõrdima male versus kabe pildi ja siis tal oli kuskil seal tal on kaane pilt on mingi kõrdima kalastamine, kus on konksu otsas on see sama kõrdi statement, mis ta ära kustutas, et natukene seksti siin. Ehk siis ta annab mõista, et see kõik oli suur pettus ja troll. PR kampaania selle jaoks, et ta saaks omale vaatajad juurde. Mm-hmm. Mm-hmm. Hei, pole midagi geniaalsemat kui teha endast seksuaalne tolgus. Seksuaalne tolgus. Seksuaalahistaja, pedofiil. Pedofiil, jah. Pole paremat viisi, kuidas saada rohkem jälgijaid. Mm-hmm. No. Küll aga on võimalik teha nii, et teed ühe hästi sita toote, nagu näiteks Silent Hill Ascension oli, ja võidad Emmy. Kuidas? Kas nad võitsid sellega ühe suure Emmy või? Ei, see on mingi... Ei mõtle nagu... Creative Arts Emmy Award for Outstanding Innovation Emerging Media Programming. Wow. Siis nad võitsid suure munni, Emmy. Emmy, jah. Mm-hmm. Suhtsuke Emmy, jah. Mm-hmm. Aga ma ei tea. Ju siis mitte keegi teine ei kandideerinud selles kategoorias. Suht nukker. Mm-hmm. Äkki see on mingisugune taaskord kuskilt mingid vanad... televisiooni tüübid vaatavad mingit listi, et nagu paperi peal tegelikult see projekt võis tunduda tuus. Mm-hmm. Ja siis nad ise ei kuutnud sellega kokku. Ja siis nagu, et jah, nagu see on ka sama, et nagu mingi Rail Baltica võib paperi peal tuus tunduda, aga reaalsuses keegi usu, et see töötab enam. Keegi ei taha enam kuskile leetu sõita ja. Rongiga. Jeesus Kristus. No, mis ikka tahaks? Tahaks va? Ja, pole kunagi leedus käinud. Odavad autod pidid olema kuskilt Eestist ja poolest kokku varastatud ja sa saad oma autole rongiga järgi minna ei no tood selle nagu kõrendima rongiga tagasi ka see on see platform vagun lihtsalt siis istud seal sees samal ajal ja auto on kettidega mingi platoo küles kinni kuse enda tasku siis tood vetsu minna siis ongi mingi Pudelisse. Ei, paned nagu sõrme aknast välja, vaatad, kas on väga tugev tuul. Et kui ei ole, siis saada ukse lahti teha ja siis kuidagi vaikselt
aga kui on, siis ei tee ust lahti. Ja, siis... Aga lased ikka. Ei. See on hea soe vähemalt. Lased, lased akna alla ja... Mm-hmm. Ei, lased istme peale suva. Lased ise alla. See on ju odav auto, mis sul nüüd muretseda? Võt, need olid uudised võida. No jah. Kelle veel mõtteid? Mina käisin nädalavahetuse drifti autoga sõitmas. No kuidas oli? Kas sa ise sõitsid või siin sõidutati? Ise ja loomulikult ise. See oleks, ma panin ka selle klipist väljast filmitud video Instagram ja siis ka mingid paar tuttavat, oota, sul ei pidanud lube olema ja siis on paus, paus, paus. Aa! Ja siis ma kirjutasin teile vastu, et kui ma ise oleks sõitnud, see oleks väga iga video olnud. Väga, väga, väga iga video. See oleks nagu õppesõidu platsi peal, Andri hakkab autot käima ja me siis sulle... Mis see kohadult minema? Jah, kolm korda järjest ja siis ma annan alla, vaata. Mm-hmm. Kõrval, kõrval istujan olin, ühesõnaga Saku Suurali taga, mis asub Statoili taga parklas, toimus siis drift üritus. Ma tegin kaks näljad ja kui ei naernud mitte kummagile. Mis need näljad olid? Tegelikult see leis on Circle K ja tegelikult ei ole Saku Suurali enam. Okei, okay, no. Ma mõtlesin taga. Ma mõtlesin ka, et see midagi taga või see ei, ei, ei. Nagu seal, seal toimus suur drifti üritus, räägib peal rahvast, olid mõlemad pahad oli välja müüdud pühapäeval, oli seal ees ka mingisugune custom autode show, mis oli päris lahe. Ja siis sain sõita pipina drifti auto kõrval. Tuus. Mis? Palju on? Ma näen teie emotsioone. Hell yeah! Oh, mõni mu sõber küll ütles, et see oli nii lahe. See oli kõige parem hetk su elus. Jah. See oli sinu elu tipphetk. Ja siit edasi on nüüd kõik jälle alla mäge. Mm. Ainult sirge sõitmine. Mitte ühtegi kurb enam. Jah, küll käis. Mm-hmm. Ei, no selles suhtes, et su elu ongi nagu kogu alla mäge, siis nüüd oli see nagu see graafikas oli see siuke stabiilne punkt. Siis... Mm. Läheb edasi, nagu trepi aste oli korraks ja siis. Aitäh, Allan. Kõrdi Allan, noh, see kõrdi odav kapsaraud putsi. Ongi, jah. Odav kapsaraud. Mida sa jaurad siin? Ongi, jah. Teisele oli tore nädala vahel, yeah. Siis hakkad nagu mingi. Kõrdi fucking no, rögisel kummik, noh. Lõin sulle entusiasmi, et äkki tahad ülespoole enda elu viia. Mm-hmm. Äkki tahad ülespoole, kõrdi üle tõusnud kuulmetoru. Äkki tahad üles peo poole köiega? See kõrdi põletikuline sokituut. Ma tahaks nagu päriselt seda inimest näha, kes nad... Ei, no see on mingi algoritm tõenäoliselt. Ei, no jah, aga lihtsalt ta, keegi pidi selle progema. Kas ta võtab selle, no ongi mingi sõne omadussõnade nime baas? Võibolla. Võimalik, jah. Kepslev tetraeder. Mm. Kumisev saapamakaron. Kumisev saapamakaron. Why the fuck? Need no, on nii lollid, et on naljakad. Vihane Mari on solmanud 153,831 korda. Kordi Marina. Mm-hmm. Võitu, kas kõik need solvangud on, nüüd on erilised? Vildakas põõsa pille. Miks Marile pille ette? Ma ei tea. Hapu kadaka Mari. No ei, milline solvang see oli. Amatöörlik munarist. Kiibitsev riigiametnik ei tule ka, ei tundu nagu olevat selline asi, mis tuleb algoritmist, see on kellegi poolt varem juba kirja pandud asi. Isiklik viim. Mm. Võt, siuksed lootena. Mm-hmm. Aitäh, et drifti jut nii suurt emotsiooni tekitas. Kus Prodigy oli? Prodigy oli, ma räägin teile, te olete ju mõtetud Eesti mehed, kes see keened avatustel väljas. Nii. Kinnitatud. Prodigy oli tuus. Väga palju venelasi oli, jõhklab palju venelasi oli. Mm-hmm. Ja mis hästi põnev oli see, et nad olid kõik väga erinevases vanuses. Seal meie kõrval oli üks mingi 55-aastane mem, kes nagu täiega mospitis. Mem. 55. Ta pani täiega mospitis, lendas külna nukkidele, noortele, vene poistele näkku. Mm-hmm. Nice. Yeah. Nice. Ah, kuidas siis oli, kui ühte liiget enam ei ole? Ta oli leedi peal. Oli leedi peal. Ja ta see siluett ja tantsuliigutused olid leedi peal. Mm. Ma arvan, et see on väga, vägagi piisav. Jah. Yeah. Ma käisin kunagi aastat tagasi Prodigyl. Mm. Siis kui sa olid nukker silm viburlane. Jah. Siis, no siis kui see, mis see oli, kes ära suri?
ma ei tea. Igastas ta tappis ära ennast, ta ei surnud ära. No vahet ei ole. Tehniliselt. Tehniliselt suri ei, ära. Ta suri peale seda, kui ennast ära tappis. People die when they got killed. Yeah. Mm-hmm. Et siis, kui ta veel elus oli, et ma ei tea, siis oli päris hea. Minu mõttes ka, see live oli väga hea. Ainus asja, mis ma tean, et kritiseerit oli see, et see Autospace lugu neil oli kõige viimane ja nad mängisid seda poolikult. Mm. Ja siis me just täna arutasime, et võibolla see oli sellepärast, et neil ei ole seal nagu lava peal mitte midagi teha selle looga. Mm-hmm. See on ju põhimõtteliselt mingid asjades kokku pandud lihtsalt. Mm-hmm. Äkki ülejäänud pool on kaduma läinud lihtsalt. Kas Voodoo People tuli ka ikka ära? Jaa, täiega mm-hmm. tuli ära. Joo, Omen, jah. Ja, no kõik põhilised ootus, see oli mingisugune 2 tundi oli laiv. Kus sa raisk? See oli ja siis mõttes see tüüp on mingi 57 või 58, see mm-hmm. mustanase laul ja nagu ütleme niimoodi, et ma oleks esimese 20 minutiga juba kops koos. No kule, vette, vette. Nad on kokast nii läbi imbund, et neil on seda energiat veel piisavalt. Ja ma arvan, aastateks veel. Kui tegidki kuni 30 eluaastal nii palju asju ära, et ja. Siia ma ainu märin sees. 30 aastat hiljem. Hell jah. Võt. Just. Siuksed lood. Selline oli tänane saade. Mina olin Sten minuga Andri ja Roostes Pilve Baleriin. Mm-hmm. Kohtame teiega juba järgmisel nädalal. Tšau.